Met Caerdydd heb golli mewn 7 gêm gyngrair cyn heddiw. Airbus heb ennill dim un o'i 4 gêm ar 15 ers ei dyrchafiad. Dyma Chris Craven, y cefnwr ar ergyd. Doedd hi ddim yn bell gan Craven. Dio heb sgorio gol yn yr uwch gyngrair eto, bron ddefo wneud yma yna. Williams at Jones. Sam Jones yn methu'r rheoli. Jake Phillips yn trio bugeilio honna allan. Mae Jones di cipio'r bêl o dan ei draed o. Sam Jones i fewn i'r cwrt. Dytyn ar cyffyrddiad, mae'n rhydd! Ac wedi awr o chwarae. Mae'r anochel wedi digwydd. Mae Airbus ar ei hôl i. Harry Owen yn manteisio ar y bêl rydd ac yn sgorio ail gol o'r tymor. Lewis Rhys ar arwydd, y bêl, cael ei chwipio fewn at y postyn pella, Emlyn Lewis oedd yno. A bron i'r bêl wasgu mewn gan Emlyn Lewis, yr amddiffynwr. Diom di sgorio'r tymor yma. Doedd o ddim yn bell yma yna. Lang ar Geicir, Jones i fyny amdani. Oedd y fraich yn uchel gan Sam Jones. Ac mae Iwan Arwel yn mynd i'w boced, mae'n ail gerdyn melyn i Jones. Met Caerdydd i lawr i 10 dyn. Wel, os di braich yn cyffwrdd Gwyneb, y rheol dyddi yma ydy bod hi'n gerdyn melyn, felly dim dewis gan Iwan Arwel yma yna. Bêl lawr y linell at Caden Cook. Hwn di bod yn fflach bach cadarnhaol i Airbus yn y cyfnod anodd yma. Cook i fewn i'r cwrt! A Finlay Savage yn methu'r cyfle. Mi fethodd o addasu draed ddigon sydyn. Cornish fewn at Mwakona. Kona yn gwasgu'r bêl i fewn at Piers. Piers ar ergyd a Lang yn gorau ymestyn. Symudiad gorau'r gêm gan Airbus. Symudiad gorau nhw ar sbel. A maen nhw dal yn y gêm yma. Bêl nôl at Dutton. Dutton, o, mae o di oedi. A mae Craig Davies di dwy'n y bêl. A dyna'r ail i Met Caerdydd yn yr eiliadau ola. Lewis Dutton yn cael tymor i'w anghofio. Y camgymeriadau yn dod yn bethau aml i'r golwr yn anffodus. A Craig Davies yn dweud diolch yn fawr a sgorio y gol gyntaf tymor hwn. Gêm andros o sal, naill tîm. Ddim lot o quality o gwbl, fi'n credu oedd y gwynt yn anodd i ddelio gyda, ond beth oedd yn bwysig i ni ddod lan fan hyn heddi i cael 3 phwynt arall. Maen nhw'n mynd i ennill gêm rhywbryd ac i fod yn honest, oedd lot o egni dyn nhw a nhw wedi gwneud e'n anodd iawn i ni. It was a tough team talking there, to be honest, because I think all we could really say was well done in the circumstances. You take the result out of that, we're the better side. I think we've passed the ball as well as we have done since I've been here. We've executed the rotations, the movements that we wanted as well as we have done since I've been here. It is probably the best performance on the pitch I've seen. And it's just unfortunate that the result has come the way it has. I mean, it was just a case of a couple of little mistakes. Siwrna anodd, siwrna hir. Ond ie, wrth gwrs mae Airbus yn dyn nhw ddim o'r wael a beth maen nhw'n gweld yn y tabl chwarae teg. Maen nhw'n gweithio'n galed a mae rhyw fath o strwythyr efo nhw. Ond fi'n credu, nath ni heiddi ennill ar diwedd y dydd, ond oedd hi ddim yn glasur. Nath ni ddim chwarae'n gret, ond fel yn sôn, lan i Airbus, 3 pwynt, mae'n adre, happy days.